Hai semua, selamat malam. Hari ini kita akan mendengarkan sharing khas yang pendek daripada saya yang bertajuk penyelesaian konflik. So, kita akan teruskan sharing dengan sebuah cerita mengenai Benjamin Carlson. Okey, kisah Benjamin Carlson ini merupakan seorang pemuda yang telah membesar dalam keadaan sebuah keluarga yang mempunyai konflik, keluarga yang bermasalah. Ben Carson ini berasal daripada sebuah pusat bandar yang terletak di Amerika Syarikat yang dipanggil Detroit. Okey, ibu dia bernama Sonia dan ibu dia mempunyai saudara mara yang tinggal serumah dengan dia seramai 23 orang. Ramai kan? Dan keadaan ibu dia ini sebelum dia berkahwin dalam keadaan yang sangat miskin dan sangat susah. Dia berkahwin pada usia 13 tahun dengan suami dia yang berumur 15 tahun tua daripada dia. Setelah dia berkahwin, dia telah mendapat 2 orang anak dan Ben Carson ini merupakan, ataupun nama penuh dia Benjamin Carson ya, merupakan anak kedua dia daripada 2 adik-beradik. Dan apa yang berlaku dengan Ben Carson ini, pada usia dia 8 tahun, bapa dia telah meninggalkan rumah ataupun dengan kata yang lebih kasar menceraikan ibu dia, dan di awal usia 8 tahun dia sudah berhadapan dengan konflik besar di dalam keluarga dia. Tapi apa yang menarik di sini, waktu usia dia 8 tahun, dia bercita-cita, berimpian tinggi untuk menjadi seorang dokter. Apakah pandangan Anda, apakah pendapat Anda, adakah wajar untuk dia berimpian sebesar itu dalam keadaan yang banyak masalah? Sangat sukar lah kan? Memang boleh, tapi sukar untuk dicapai. Jadi, pada suatu ketika juga, Ben ini bukan sahaja berhadapan dengan masalah keluarga, tapi dia juga berhadapan dengan sikap dia yang sangat pemarah, panas baran. Dan apa yang berlaku, dia hampir membunuh. Dia hampir membunuh kawan dia. Dan bila dia sedar apa yang dia sedang buat, dia sangat kesal apa yang dia sedang lakukan. Maksudnya di sini dia ingin menyatakan bahwa dia adalah seorang yang panas baran. Setelah dia berdoa, berjam-jam memikirkan keadaan dia yang hampir membunuh sahabat dia tersebut, dia tiba-tiba tergerak hati, Roh Kudus bekerja di dalam dia untuk membuka Alkitab yang terdapat di dalam buku Amsal yang mengatakan orang yang sabar melebihi seorang pahlawan, orang yang menguasai dirinya melebihi orang yang merebut kota. Kamu boleh tengok ayat tersebut di dalam Amsal 16 ayat 32. Kita teruskan dengan cerita Ben Carson ini tentang apa kesudahan tentang cita-cita ataupun impian menjadi seorang dokter tersebut. Setelah 25 tahun umur Ben Carson ini, terdapat satu berita yang mengisahkan tentang kejayaan dokter di sebuah hospital. 70 anggota pasukan dokter kesemuanya yang berjaya di sebuah hospital yang bernama Johns Hopkins ya, berjaya memisahkan kembar siam 7 bulan yang digabungkan di bahagian belakang kepala mereka. So ini merupakan pertama kalinya pembedahan seperti ini dapat dicapai. Dan apa yang lebih menarik di sini adalah pasukan dokter tersebut di Hospital Johns Hopkins tersebut diketuai oleh Dr. Benjamin Carson. Oke, so di sini kita boleh melihat bagaimana seorang pemuda yang berlatar belakangkan keluarga yang banyak konflik, bermasalah, dan juga dengan sikap dia sendiri yang panas baran, boleh mencapai cita-cita dia. Saya ingin menjelaskan serba sedikit tentang konflik. Apa yang kita paham ataupun definisi tentang konflik adalah ketidaksetujuan yang dihasilkan oleh sekelompok atau seorang individu yang berbeza dalam perilaku, keyakinan, nilai-nilai, dan keperluan. Oke, pada malam ini saya ingin mengongsikan 6 cara untuk mengatasi konflik dalam kehidupan kita sehari-harian. Yang pertama adalah kompromi, di mana dalam menyelesaikan sesuatu konflik, kita mesti bertolak ansur ataupun lebih mudah dikatakan mengikut jalan tengah. Kalau ada 2 individu yang sedang mengalami konflik, kita tidak ikut pendapat A, kita tidak ikut pendapat B, tetapi kita mencari satu jalan tengah yang sama-sama setuju. Maksud dia, tidak semua yang A mau dia dapat, tidak semua yang B mau dia dapat, tapi keputusan yang dibuat itu dipersetujui bersama. Oke, yang kedua adalah kolaborasi ataupun bekerja sama. Bekerja sama ini juga memerlukan perbincangan dan penyelesaian yang memuaskan di antara dua pihak. Oke, so bila kita membincangkan hal ini, kita akan ada cara yang terbaik untuk memuaskan kedua-dua pihak. Dia berbeza dengan kompromi tadi ya. Untuk yang kedua ini yaitu bekerja sama. Maksudnya pendapat kedua-dua pihak itu menang sama menang. Oke, itu yang kedua yaitu bekerja sama. Yang ketiga adalah
perdamaian. Perdamaian ini adalah satu cara untuk menyelesaikan konflik bila kedua-dua pihak itu mau berkomunikasi antara satu sama lain dan tidak ada ego di dalam diri kedua pihak tersebut. Barulah boleh berdamai, oke? Tapi kadang-kadang perdamaian ini agak sukar untuk diaplikasikan oleh banyak orang kan, sebab ada saja yang mau menang, ada saja yang tidak puas hati itu dan ini, oke? So mungkin ada juga yang menyerah kalah sahaja tapi simpan, pendam di dalam hati dan menjadikan itu sebuah konflik yang lebih besar untuk masa depan kita. Betul kan? So, the next one is, nomor 4 adalah menggunakan seorang pembimbing rohani. Kita perlu pergi mencari seseorang yang kita percayai, sama ada ahli keluarga terdekat kita ataupun pastor-pastor terdekat yang boleh memberikan counseling tentang konflik yang berlaku di dalam diri kita. Kalau kita tidak boleh menyelesaikan konflik itu sendiri, kita perlu mencari orang yang kita boleh percayai untuk membantu kita memberikan pendapat dalam menyelesaikan konflik tersebut. Seterusnya adalah yang kelima, berserah kepada kehendak Tuhan. Serahkan segala sesuatu pada Tuhan, berdoa dalam melaksanakan, menyelesaikan konflik yang berlaku dalam hidup Anda. Oke, sebab Tuhan itu adalah hakim yang sangat adil dan Dia ada untuk menolong kita ketika kita memanggil Dia. Oke, Dia akan memberikan kita kebijaksanaan, berikan kita petunjuk, dan Dia akan melepaskan kita daripada konflik yang kita tengah hadapi. Dan yang keenam yaitu tips atau cara menyelesaikan konflik yang keenam adalah menunggu suatu masa nanti bila kita sudah masuk ke kerajaan syurga yang Tuhan sudah janjikan kepada kita. Sebab kadang-kadang ada konflik di dalam kehidupan kita yang kita tidak boleh selesaikan di dalam dunia ini. Kita tidak tahu. Mungkin perkara tersebut melibatkan kematian dan kita tidak boleh bertanya ataupun mendapatkan bahan bukti daripada orang ataupun si mati ataupun sesuatu konflik yang sangat complicated yang kita tidak boleh rungkaikan. Jadi perkara ini kita hanya mampu untuk mendapatkan kekuatan daripada Tuhan untuk teruskan kehidupan kita di dunia yang penuh dosa ini, agar kita tetap kuat, agar kita tetap setia, agar kita tetap sabar menanti jawaban untuk menyelesaikan konflik hidup yang sukar untuk dirungkaikan ketika kita berada di dunia ini. So itu sahaja tips untuk 6 tips untuk penyelesaian konflik pada hari ini. Tapi sebelum saya mengakhiri sharing pendek pada hari ini, saya akan tinggalkan ayat di dalam Efesus 4 ayat 31 mengatakan segala kepahitan, kegeraman, kemarahan, pertikaian, fitnah hendaklah kita buang. Jangan simpan di dalam hati kita sebab dari situ bermulanya kejahatan. Oke? Seterusnya, ayat yang seterusnya dan terakhir pada malam ini terdapat di dalam Ibrani 12 ayat 14 mengatakan berusahalah hidup damai dengan semua orang dan kejarlah kekudusan sebab tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan. Jadi kalau boleh dihindarkan, kita berusaha untuk menghindari konflik dalam hidup kita. Oke, walaupun sebenarnya sangat susah untuk orang yang berdosa, kita sebagai manusia yang hidup di dalam dunia yang berdosa ini untuk terhindar daripada konflik, tetapi berusahalah. Oke, berusahalah hidup dengan damai kepada semua orang. So itu sahaja renungan pendek pada malam ini. Terima kasih atas pendengaran semua dan Tuhan memberkati. Bye.